En don atum jo lake ajirpi chelongloklo dak. Biscuit. Aphrang a-greenness kalilo. Ma ekdom che-change pik anlo de. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Good morning. Angton aphanta adap kimi kardom de ho. Lapen abangke, non abangke konatsi dai ma, mate konatsi kedoji ma pulo tangte he. Non abangke pu akai lo ane dai pu ya lo. Konat adim lo ma pulo tangte, a-vlogs abang le nanglang un bom mo, pare nangchinidunpo mati di, nanglitum ta. Tangte, non abang kedampo pulo jo lapen hem pen barpo pu ya le he. Lasi to, a-vlogs abang le nanglang un bom mo di ho angton ta. Lapen jo, hem asor ta, dah, tama. Apo mo pen hem asor pu he di. Mane lai phoi le ne dam nak teng pare, damdetlo tho di ho. Lasi adim ta koson son ni ho. Lasi to, ma, a-video nanglang un bom lote, nangchinidunpo mati. To, damnang di ho. Okay, ya, na, ada apa thalangso alongsi dolo, jangthu chothai pon chom lang pu ya lo, sapso ba, pare, direct lengphitpo pulo. Lapen ador abang lo pulo tangte jo. 106, 106, 106, la-an lo. Jangthu ador so nai lo pulo tangte dak lo. Hojai ta 100 above ave mati. Lapen Hamren ta la-an above. Dak lo ador so chet de. Oh, 100. A few moments later. Okay, don atum, ladak Amtereng an hedi nangleng-et jo. Non abang lo pulo tangte lapen a-view point hedi langmepik an laso a-bridge along lo pulo tangte he. Amatsi alom so sang lang pu ya lo. Gari nai chethap te hedi ekdom mili-et lo. Himi so-et lo pu ya re. Bang hai ni te he. Amatsi dak abang he a-view ta langpinpin amatsi hedi alom so rest lang pu ya lo. Lapen abangke jo, inglong he kelang meme he. Laso greenery ta ba kelang lo ongtan jo. En jo, a-view point lo pulo tangte pu henlo. So langroi lo pulo tangte hedi, han itum hinat anta so langroi si vanglo jo. And laso bridge along hedi langmepik an, ning dokpik. Ko school dun ma ko nangtum eh? Ko kat rong bo ko. Kat rong atum eh. Lapen hedi, laso anglong ta hedi, langmepik an. Ingtuipik. Ta damnang ma. Ke dam dam te mo hala dak le. Te chetong thu nang de ho. A few moments later. Okay, dam dam finally jo, nangleng chitlo. Ne adung ano abang lengle lang hedi sita, dak pen ho, achar pen lengpo, non alom so lote. Lapen jo, a-design abang lo pulo tangte hedi langmepik an lo, non abangke. Oh, lahai ke ho, bang kejui lok lok lo. Anke, non abangke, a-ticket en an cholo jo. Kedai pu. Inut pen ko-an ni di? Inut 20 toka. Inut 20 toka. Hem asor abang eh, jo de kecheng pensi. Kapaphrang. Aning dokpik tho la. Dak he. Apachu malom pen lo vang ke vang pu netum amatsi halaso amoi abang. Simar me le pu ya le he. Hala, a-video langdam pulo tangte mo hala, I button along hedi vang mo langdam rinti ta tha jo. Nala sa? Oh, ta, ta. And don atum jo. Oh bhai, langme tan jo. Lapu abang eh, langroi. And yo, adolong abang lo pulo tangte pu henlo. Lahai a-design hedi. Kuri langmepik anlo, ining dokpik anlo. To te long eh, daksi sang tan yo. Heno dak bo. And don atum jo, lake ajirpi chelongloklo dak. Kutu. Aduh. Kami kedam ke. Biscuit vanve yo netum ik. Nangtipo biscuit ane. Mai. Kang her do boni. Pilo nangmen eh? Nangmen chethanlo. Nangmen chethanlo. To nangmen nangchethanlo. Biscuit nangpipe neke, nangmen nangchethanlo te. And don atum jo, langmepik an dak eh. La kejui aphan der hedi. Langmepik an jo. Aphrang a-greenness alilo. Ma ekdom che-change pik anlo de. Ono abang ke lapen ladak nangjui pulo tangte Sunday arni nang tho. Sunday arni hedi arleng dopikpik an tho. Lasi Sunday arni le vang rinti tano de ho lapen ladak la kekim kerang la hedi, sapso ketang te dochet lang tho lasi, non 1 months back nanglang ne pine he. Ta chinine-detlo non abang ke pu langroi hinat pai nangpaklangpo jo de. Cher cher velo bo non abang chechar. Mo adung an pen nangpaklangponpo de nanglitum aphanta. Lapen langmepik an. La mo methan di. Kali ma. Tu. And don atum jo, dak angsong an ta hedi langmepik an jo. Jo. A-decoration abang eh. Nangdun krilo la ta jo. Selam lok lang jo di, lahai ahem ta. Lok lelo. Kejui adim pulo tangte lason ning hedi. Jui mepik an. Atma he, atma dole ma, hala ke yo ho. Nangchi jupdun re lo yo ho. De, de, de. Phere re ma, de, de. Kor kelong ta. Bang biscuit sina chi en non chori le. Kor kelo. To ante. Te pithu tha. Nang-ong lut te de. Ing-ong elo, ne dolo. Hala, ining pitha. Aduh. Aduh. Tuh, hala tuh le. Aso lo bon lagi. Nangkong er lo ma lagi. Mo biscuit nang nampipo dei, nangtum hane. Cuma bodyguard lo lake, nangdun kripo ke namai tum ta. Hai, hem cheponde nang tum. Aduh. And ball pathu adim lo yo, labang lo pulo tangte. Volleyball. Don don jo, ladak lo pulo tangte, pu henlo. Jo. Angsong lo pulo tangte. Mane, pini arnisi abang he di, netum ta cheso tekang det ladak abang he. Di. Mo last December, malom ako vangthu de. Ladak ho non abang e ne lapu adim a place he kelanglo. Lapen koson son ma pu he. Lapen hane nanglitum aphanta nangpaklang he. Lapen last December he vang nang de ho. Ladak ho. Joi mepik adim abang ke pu henlo jo. Lapu ta langroi do mar he di. Lahai langroi longpo lo jo. Lasi vang-ik ko angton ta. Don don jo, non abang ke lapu hem asor abang nangremdun hok de volleyball abang. Thek thek thek. Thek nang mati na. Enjoy pon tiklo pini ke. Anta la dolang jo. Non labang ta langmepik. Mane chethap me-ui pu ya he jo. A color kaprek kaprek jo pata. Aja jota di. Pi ha. Humpon anu. Langroi an vangjuilo jo. Non abang ke lapen alangroi alang te ding sampik an. Ladak alang lo pulo tangte ekdom hat un-e jo. Pu hem asor e. Kehat loklo lake an lapu vanglo pulo tangte jo. Langme cher cher har long dopik an jo. Lahai ke. Hem pon esi he. Ui, sala. Phurui tin kok. An. Phurui tin kok lo. Kali, phurui kali. Lahan lo jo ne phurui tin kok thut sala. Wah, lahai har long langmeme he jo. Nai pikpik jo. Lahai har long langmepikpik lo jo. Hem chepon det nang bo. Jui tha tiko. Jui tha. Poisa nanghang helo ko ladak aning ta. Amo bang hadak ha gate alongsi hangle. Poisa ke. Dak hanghe. Dak he. Juino dei. Ala, langroi tong nai hat ma ko ante nangtum me. Hu lapu he. Harnuk ne ma. La he. Endon atum hat dan ta langme-ui ho. Dak he ho. Dah, ante langdam ang de ho. Okay, don atum te, lang-i anta langlaplo, kejui anta juilaplo, non abang ke ha hem hedi, hem kachingjok thupo pulo. Lapen abang ke non asap sap hedi hor, la hem edip de la ancholo, non la December achiklo hedi, sob complete lapo tho. Kam klem he. Complete lapo ke mo January pen ke ekdom langmepik anpo lasi nangjui atum anta me hedi, nangjui rinti tan de ho. Ne non le vang ta hedi, vangmelo, non ta thangthelo. Kejui adim ke ekdom dopik an hedi. Kejui adim e dopiklo. Lapen ako netum ta vanglang he non last December hedi. Laso arni malom vanglang 30 kalite 31 arni si vang netum ta. Non vangthulang, masi. Okay, bye bye. Greenness. Di. Bye bye lo ke. Mo last December ahut vangthupo de ho. Mo angton pen ta chetong sar nang ho. Ba laso langroi yo. Lang ave pin di. Inglong lang meme, inglong kangtui tui thulo ke.